In thungetvakna zong zani zan panin ah, khatvei ni zan panin ah ka ci nuam lo in ah, khuasik in ah ka na om a, ahi zongin ah Topa in ah masuan mabante nuamtakin ah hong zosak, hong sem zosak veve ahih manin ah Topa tungah lungdamna pulak masa ing. Tuni in ah Mission Sunday ah, siapa ahi zongin, Siamah Cing Khik ahi zongin ah, sianute, upate in ah sermon hong nei leh kilawmzaw hi napi in ah, keimah kicing lopi hun hong piak manin zong ka nuam a, tuni-in ka gennop Topa kiang pan hopihna aw tampi tak zong Topa in ah hong gingkhiasak ding hi ci-in ah ka lametna le ka upna ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah biakinn siangtho hong zuan mimal kim i nuntakna sungah i lunggulhna, i dangtakna te khempeuh Topa in ah hong kicingsak henla, dam lo a hong paite damsan ah inn lam hong ciahsak henla, lunggim singim a hong paite tungah Topa in ah lungnop suaktasa in ah inn lam hong zuansak kimciat ta hen. Mission tawh kisai in ah, den in ah siapa in ah mission report tawm hong gen khin in ah, ei pawlpi sungah a zaw deuh in ah evangelist and mission te in ah Nipi ni nitak sim in ah inn thunget ci-in ah inn khat khit inn khat ka hong pai uh a, a ut peuhpeuh tua takah ki-welcome in ah, thala nuamte thala khawm, thu ngen khawm in ah, tua bangin ah Nipi nitak sim in ah hong kipaito in, a beisa kum bang pen pawlpi inn kim hong kisik man vet lo in ah, thunget a lunggulh, ahi zong khualzin nuam, ahi zong birthday, ahi zong lungdam ko nuam, ahi zong thunget deihte in ahi zongin ah, hong sam, hong sam in ah, tua bangin ah a lunggulh om nak vua leh ko zong no a inn paisa hi cih om lo in ah hong sam peuhpeuh kiangah ka na pai pahpah uh a, tua tawh kizui in ah nungkum bang pen inn lusik hong kivak khin zo lo in ah, tua kum pen inn lusik vak khit ding man zong kong na ngaihsun uh a, Topa mah in hong tonpih in ah tu ciang inn tampi kizo in, kong paipaina vua zong nuam ka sa vua, inntekte in zong welcome mahmah, ko zong nuamsa, kha sungah lah tai, nek le dawn lah tai in ah, ciah lam kuan lam lawp mahmahna tawh kalsuan khia in ah, evangelist and mission te in ah Nipi ni nitak sim in ah nai 6 in ah, kipaikhiatna na kisem den hi cih tua ei pawlpi sunga dingin ah kong gen nuam a, nitak ciang ahi zongin, zinglam ciang ahi zongin ah hong zui nuam peuhpeuh, kei tha la nuam ing, Topa sungah tha la nuam ing a ci i om leh hong zui le uh cin, Nipi nitak sim in ah nai 6 in ah hun kipan, a gamlate pen nai 5 le 50, nai 5 le lang in ah siapate inn mai panin ah pawlpi ven tawh kipaikhia den in ah, tua lo hi ei kim tengate pen nai 6 in ah hun kipat theih dingin ah a munah kitung lianlian in ah, Nipi ni i hun man mahmah dan in ah, nai 6 man ah kipan lianlian hi ung cih tua zong hong gen nuam ing. A lunggulh a lunglutte in hong zasak un. Hiah lai-atpi Pa Khup No kiangah ahi zong, kei tungah ahi zong, khat peuhpeuh tungah ahi zong, siapa tungah ahi zong maw, hong zasak le uh cin kingah hi cih tua hong gen nuam ing. Ua, Sia Pum Khua Thang la a thei kua teng i om tam maw? Simlei buaina'n tuihual bangin lehlam lehlam hong nawk a ci. A sa thei i om pak hia? Ken bel a mal nei maw? Pa Mak na sa thei na? Simlei buaina tuihual bangin lehlam lehlam na ci pen e. A aw man lo pah. Nu Lun Pin sa thei hia? Hau Nun sa thei maw? Ok. Pasal a sa thei dang i om lai hia, nupi, papi? Hiah Nu Lun Tawng zong maw. Tua lo, Pa Thang Boi dang na sa thei na. Tamtam. Pa Mang zong sa thei ding hi maw. Sa thei inteh. Tua teng pai phei pak mai veu ua. Tua lo, Nu Niang. Pa Khap Sang zong ka laisai hong pai vo. Hih la hoih sa mahmah ing. A sa thei maw, etsa a sa ding e, luat ngai hi lo. Ken project thate ka na gensa hi na, lawmte nong thusak in ci na. Bang hangin ah hih la sakhawm dingin ah hong teel masa ka hiam cih leh, zanin ah pawlpi inn lusik vakin ah, siate le upate thunget vakin ah kong na vakto uh a, pawlpi mite sungah ahi zongin ah keimah mah in ah ka tuah thu, pumpi thazawngkhalna, kha sungah thazawngkhalna ahi zongin ah, i om khak tak ciangin ah hih la mahmah in zong keimah mah tha hong pia in ah, hih la in zong nang tha hong pia ding hi ci-in ah, lamen ngiat ka hih manin ah hih la hong sa nuam hi. A taktakin ah den ciangin ah Pasian thu i kikupkhop ding hi, kikumkhawm hi kei in ah, i sermon ding pen zanin ah thungen kong vakna uh sung panin ah Topa in ah hih thu pulak kik in ci-in ah hong gen kik kammal hi a, tua mah in ah ahih leh Sinai mualtung, Calvary mualtung, mualtung tawh kisai in ah, Topa Jesu hong sihna vai tawh ahi zongin ah tua tawh kisai gen dingin ah ka na kiginsa hi a. Zani inn lusik kong vak uh tak ciangin ah ka paipaina ah hong kigen thu le Topa itna thu ka zak tak ciang tua in ah ka lungsim khat hong hei kik vat ahih manin ah, den ciangin ah ka thugen ding zong hong khel vat ka cihnopna hi maw. Tua hi in ah hih la hong sa nung in ah no zong na omna pan un ah hih lamal ngaihsun kawm in ah, la sakhawm ni in ah, a lamal ah, simlei buaina'n, simlei buaina'n tuihual bangin lehlam lehlam hong nawk. Don ding nei lo naungek bangin ka om. Haksa bangteng ka tuah lai-in, lungkham ka om lai-in, ka Topa in kei hong mu a, ama deihna a hong tung ahi zaw. Chorus ah bang na ci hiam cih leh, Topa sungah ka nuam ding hi. Huang sungah ganta a mangthang zong Topa ah kipak ning. Bangteng ka tungah hong tung zong lungkia in om nawn kei ning. Aman bangkimah hong thei a, ka tuah khempeuh amah theih loh om kei. A mal zong hoihsa mahmah ka hih manin ah tuni in ah, zingsang thapai in ah hih la ngai in ah, kei hong lawng mahmah kammal khat ahih banah ei sung panin zong hih kammal tungtawnin zong Topa in ah, na nuntakna sungah tha khat, kammal khat tawh tha hong pia ding hi cih lamen ka hih manin ah, i omna ciat panin ah mete sakhawm ni in ah, ka zuau hi ei. Music pa lo a sak sawm. Music kua tengin tumsak thei ding. Lep nai lo. David. Wen pin zong tum thei in te mete. Karaoke om e. A senpi dia karaoke. Oh, okay. Ka lai sai, mi dia te bel kifit lua. Lungdam lua le, ngunsak vo le maw. Simlei buaina tuihual Topa aw. Ka thuakna ding, ka gimna ding, aman a hong pha leh, ka vuina ding a om lo e, ama sungah nuamin ka om zaw ding. Topa sungah ka nuam ding hi. Huan sungah gamta a mangthang zong Topa a kipak ni. Bangteng ka tung a hong tung zong lungkia in om nawn kei ni. Aman bangkim a hong thei a, ka tuak khempeuh ama theih lo om lo. Ka buai hangin a buai ngei lo, Topa sungah ka nuam. Ka zawh lote hong zawhsak thei ka nei. Mangbang taka ka om hangin amah mangbang ngei lo. Lungkham taka ka om hangin a lungkham lo, Topa ah ka nuam hi. Topa sungah ka nuam ding hi. Huan sungah gamta a mangthang zong Topa a kipak ni. Bangteng ka tung a hong tung zong lungkia in om nawn kei ni. Aman bangkim a hong thei a, ka tuak khempeuh ama theih lo om lo. Topa sungah ka nuam ding hi. Amen. Lungdam peuhmah ei, khut beng nam piaksak ziahziah vo le. Nitak nai 4 sat pan ei. Damtakin ah i hun zek to ni na, den ciangin ah siapa an huan ni lel ding hi ciang ah maw. Thang dim pah lel vakin ah. Tuni nitak lamin ah bang lungngai khawm leng ut ka hiam cih leh, Piancil a lian 35, Piancil a lian 35 a neu 14. Jacob in amah tawh a kihona munah suangkhuam khat phut a, amah in tua tungah lenggahzu tawh biakpiakna a sungkhia hi. Tua tungah sathau zong a sung hi. 15na. Tua ahi ciangin Jacob in Pasian in amah a hopihna mun a min Bethel a ci hi. I simkhiatna kammal Topan mimal kim hong hopihna hi ngiat ta hen. A masa in ah Jacob le Esau nungkal in ah Bible study ahi zongin ah cell group ah nasia takin ah i na kikum khin hi. I na hih munah bang a tomin ah hong gen nuam ka hiam cih leh, suangkhuam cih i gen ding a, tua khit tak ciangin ah lenggahzu i gen ding a, biakpiakna le sathau cih tua teng gensuk nuam hi hang. Jacob in ah amah tawh a kihona munah suangkhuam khat phut a ci. Suangkhuam khat phut hi. A masa in ah i tel dingin ah suang etsakna pen Jesu pumpi mahmah, Jesu suangpi ahihna etsakna hi ci-in ah a masa in ah gen nuam hang. Israel mite Egypt gam panin ah hong paikhiat uh tak ciangin ah Gamlak Vakna lian 20na panin ah a tunna uh Zin gam a kici Kaldes gamah nek le dawn ding om lo, singgahte om lo, mehteh mehgah om lo. Tua mun a tun laitakun dawn ding tuite om loh laitakin ah Israelte a makai, Topan a zat, Topan a sawl Moses le Aaron tungah Israel mite pen hong phun uh hi. Bang hangin ah Egypt gam panin ah kohte, ka gannote uh, ka neihsate uh a simang dingin ah Egypt gam panin ah hong paikhiatpih na hiam ci-in ah Israel mite a makaite tungah hong phun uh hi. Tua bangin ah hong phun, hong phun suk uh in ah bangci lai hiam cih leh, hih mun sia munah bang hangin ah kohte a simang dingin ah hong paipih na hiam ci-in ah makaite mawhsakna nasia takin ah Israel mite in hong nei uh hi. I nuntakna sungah khat veivei pen kimawhsakna, i makaite bek zong hi lo, i nu i pate maw, i lawm i gualte maw, i naseppihte maw, khat peuhpeuh pen kimawhsakna om nuam mahmah ci ni. Mihing i hihna tawh tua pen ahi thei mah. Ahi zongin ah a tawm thei pen ding pen, i hanciam ding thupi pen maw. Hih takah bang gen nuam ka hiam cih leh, tua bangin ah hih mun sia bang hangin ah hong paipih na hiam ci-in ah Israel mite hong phun ngeingai tak ciangin ah Moses le Aaron ten bang hong ci uh hiam cih leh, Topa mai-ah hong khukdinin, Topa tungah hong surrender to in ah Topa hong hopih uh hi. Topa hong hopih tak ciangin ah Topa in ah Moses hopih in, Moses aw, na omna ah nang a dingin ah a haksa om lo ahih manin na ciangkhut la inla, kong sawl bangin ah gamta in ci-in Topa in ah Moses hopih hi. Tua munah nek le dawn ahi zong dawn ding bangmah a om lohna munah Topa in ah Moses hopih a, suangtum panin ah tui a phul nadingin Topa in ah Moses hopih hi. Tua bangin ah a hopih tak ciangin ah Moses in ah a ciangkhut tawh nih vei sat in ah tui luang hi. Mite le ganhingte in ah a nuntak nading un ah tui dawn in ah nuntakna ngah uh hi. I gen noppi tua lam hi lo ahih manin ah, tua lam hong tai kei ning in ah, ka gen nop in ah bang hiam cih leh, hih munah tua suangpi panin ah nek ding dawn ding a om lohna mun, tua mun panin ah Topan suangtumpi sung panin ah tui phulkhiasak in ah Israel mite i dawn ding, gannote i a dawn dingin ah Topan ah tui nuntakna ding luangkhiasak in ah mite in dawn in ah nuntakna ngah uh hi. Hih suangpi tak i cih tak ciangin ah Jesu etsakna i cih mah bangin Jacob in ah Pasian tawh hong kilai, Pasian tawh hong kimuh tak ciang, hih mun pen Pasian tawh kimu ta ka hih manin ah hih mun ciapteh nadingin ah suangtum khat ka phut ding hi ci-in ah suangtum hong phuhna in bang etsakna hiam cih leh, Jesu Khazih a pumpi mahmah tawh van panin ah hong tuaksuk in ah lei-ah nang le kei mawhna teng a sawp siang dingin hong tankhia dingin ah Topa in ah a Tapa Jesu hong sawlkhiat nading, hong pai in ah note a ding, eite a dingin ah Topa tawh innkuan khat, Topa tawh nungta khawmin, a nin nuntakna panin a siang nuntakna, a zawngkhal nuntakna panin ah a ci thei nuntakna i hih theih nadingin ah Topan a masa in ah Jesu mahmah hong paisakna, etsakna hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang le kei a dingin ah van panin ah a tapa Jesu hong pai-in Jacob in ah Pasian tawh a kimuhna munah, tua munah suangtum phut in ah, tua suangtum a buhna, a ciaptehna, tua suangtum in ah manpha in, tua suangtum in ah Jacob a dingin ah ciaptehna le biakpiakna a dingin a kizang khat ahih mah bangin nang le kei a dingin ah siangtho mun i ngah theih nading, siangtho munah i pai theih nading, Pa tawh i kizop kik theih nadingin ah Topa'n a tapa Jesu hong piakna, etsakna ahih manin tua Topa'n minthanna ngah ngiat hen la, Jesu aw lungdam lua ing ci-in ah i vekpi-in ah thum vei awng dih ni aw. One, two, three. Jesu aw lungdam lua ing. Jesu aw lungdam lua ing. Jesu aw lungdam lua ing. Halleluiah. A nihna ah suangkhuam khat phut a, amah in tua tungah lenggahzu tawh biakpiakna a sungkhia hi. Lenggahzu etsakna in ah Jesu sisan etsakna hi leuleu hi. Topa Jesu leitungah hong vak in ah mite a dingin ah lungdamna thu ahi zong, gupkhiatna thu le Jews-te lakah hong vak, hong vak in ah Topa in ah amah a sawlna thu ahi zong, amah le amah lampi ahihna ahi zongin, amah a um mi khempeuh vangam tung ding hi ci-in ah a kigenna ahi zongin, Lai Siangtho lui sungah a kigen kamsangte, gente, kamsangpite, kamsang neute a gen kamsannate tangtungsak dingin ah a na genkiknate ahi zongin, Jesu in ah a vakna khempeuh ah hong gen, hong gen hi. Johan a lian 2na, Johan a lian 2na sung i et tak ciangin ah Kana mopawi Jesu in ah na lamdang a bawl masak penpenna. Tua leh hih thu i lungngaih tak ciangin ah bang om hiam cih leh, a thu in ah i ngaihsut tak ciangin ah na lamdang bawlna le na lamdang pianna hi. Tuni-in ah na lamdang bawlna le na lamdang pianna, tua lam hi lo zaw in ah Jesu sisan gen nuam ka hih manin, Kana mopawi ah mopipa in mite a dingin ah lenggahzu tampi tak bawlin, a lim thei penin ah lenggahzu bawlin, bilin, mopawi a dingin ah kiginsa in ah a na koihsa hi. Mopawi hun tak ciangin ah aman zong a ngeina dan mah in ah, ehdeh hong paite, mopawi sim a hong paite pen lenggahzu tawh ehkhanna ahi zongin ah pia in ah, tua bangin ah hong om tak ciang lenggah tui hong bei in ah Jesu i na lamdang bawlna kimu thei hi. Hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh, a Lai Siangtho hong sim ning in. Johan a lian 2 a neu 2na panin ah, a neu 2 ah Jesu le a nungzuite zong tua pawi ah a kisam hi. A neu 6, Jew mite in amau biakna ngeina ah kisilsiang nading ngeina nei uh ahih manin, tua lai-ah tui tambong guk, tambong sagih bang a ta thei thambelpi guk a om hi. Hong kan ning in ah, giatna. Tua ciangin Jesu in, tu-in tui pawlkhat suak unla, zuphungpa kiangah va paipih un, a ci hi. Amaute in zong tua mah bangin a va paipih uh hi. Zuphungpa in lenggahzu a suak tui a ciap ciangin, ci-in ah tua ciang hong sim ziau ning in ah, ka gen nop tua tang kicing ta ahih manin ah. Khatna ah mopawi sim dingin ah Jesu le a nungzuite kisam hi. A nihna ah a neu 6na panin i etsuk tak ciangin ah, Jews mite ngeina ahih leh pawi pai dingte, biakna pai dingte, ei pawlpi bang hi leh kikhawm ding biakna pai, i pai tak ciangin ah kongkhak ah tu-a a zat uh Tui galan 6, galan 7 bang a ta, tambung 6, tambung 7 bang a ta, dumbbell ci-in ah i naupangten a thei tam maw? Ei a golten thei ni in ah a gol mahmah mete. Inn lama ei i dumbbell te sang a gol zaw tham ding ahi ve maw? Tui tampi ta ahih manin ah. Tua pen guk kong amau pen inn mai-ah koih in ah, inn sunga pawi sim dingah a lut peuhpeuh in ah khut le khe pen a na sil zel uh, tua pen Jews te ngeina hi. Tua hi leh hih Jews te ngeina ah bang hangin ah amau kisil hiam cih leh, a ninte a an nek nading uh ahi zongin ah, a nin tawh pawi sungah lut loh ding ahi zongin ah, amau ngeina khat le sian nadingin ah kisilna ahih manin, amau pen tui tawh kisil zel in ah, tua bangin ah ngeina khat na na nei uh hi. Hih munah dumbbell guk, dumbbell khat sungah tui tambong 6, tambong 7 bang a ta ci ahih manin ah tui pen tampi ta dingin ah ka na um hi. Tua hi leh Jews mite in ah pawi ah a pai uh tak ciangin ah a sian nadingun, a kisil nadingun ah bang na na zang uh hiam cih leh tui zang hi ci-in ah khatna ah i ciapteh nadingin ah ka na deih hi. A nihna ah, a neu 8na, tua ciangin Jesu in, tu-in tui pawlkhat suak unla, zuphungpa kiangah va paipih un, a ci hi. Amaute in zong tua mah bangin a va paipih uh hi. Zuphungpa in lenggahzu a suak tui a ciap ciangin, mopawi, mopipa adingin ah lenggahzu hong bei ta hi. Dumbbell teng hawm ta. Jesu in ah bang ci hiam cih leh, dumbbell hawm sungah tui sungsak hi. Nasemte in ah tui hong sung uh hi. Jesu in ah tui suak unla, tua na suah uh tui pen zuphungpa kiangah paipih unla, ciamsak un, ci-in ah zuphungpa ciamsak uh hi. Nungzuite in ah, nasemte in ah tua tui a suah un dumbbell sungah tui pen lenggahzu suak nai lo hi. A suak nai lo tui pen hong suak in ah hong ciapsak tak ciang lenggahzu hong suak in, a masate sangin ah limzaw hi ci-in ah i theihsa hi. Hih takah ka gen nop bulpi in bang om hiam cih leh, Khristiante i nuntakna sungah Jews mite in pawi sung le biakna sungah a pai uh tak ciangin ah, a sian nadingun ah bang tawh kisil hiam cih leh tui tawh kisil uh hi. Ahi zongin ah tua tui tawh kisilna in tawntung sianthona pia zo lo a, tawntung adingin ah kimang zo lo kisilna, pawi sungah a lutna ciang bek, tua ni ciang bekin a kimang thei kisilna hi a. Ahi zongin ah hih munah mopawi ah Topa Jesu in ah na lamdang a bawlna ah, na lamdang a bawl ciang bek hi lo, a gennopna khat in ah bang om hiam cih leh, dumbbell sungah lenggahzu a piang, a khum, a limzaw, hih lenggahzu i cih in ah Jesu sisan etsakna hi a, tua Jesu sisan in ah mopawi a sim mite khempeuh adingin sianthona pia. A masa i genna pen Jews te ngeina, ngeina ahih leh tui tawh amau kisil in ah mopawi lut uh hi. Ahi zongin ah eite adingin ah mopawi ah i lut theih nadingin ah bang tawh kisil siang a, bang tawh eite kituam ding hiam cih leh, Jesu sisan tawh i kisil siang ding pen Jesu in ah hong deih hi mawk hi. Halleluiah. Jesu sisan. Mopawi ah dumbbell teng hawm hi. Jesu in ah tui dimsak hi. Tua tui panin ah a piang lenggahzu, Jesu sisan in tuni in ah nang nuntakna sungah, kei nuntakna sungah, hih Jesu sisan tawh na kisil, hih Jesu sisan tawh na kituam, hih Jesu sisan tawh na nuntakna na kipuahphat kik nak nak leh nang sung panin ah a kang ngei lo, nang sung panin ah a kang ngei lo nuntakna tui luang ding a, mite in ah nang sung panin ah tui dawn ding a, mite in ah nang sung panin ah nuntakna an ne ding a, tuni in ah thanem mi khat ahi zongin ah, gilkial dangtak khat in ahi zongin nang sung panin ah an ong taw ding hi. Jesu sisan a dawn, Jesu sisan tawh a kisil mite Topa in ah vuk bangin ah gosak ding a cih mah bangin, tuni in ah Kanaan mopawi ah a pai mite in ah tui tawh kisil uh a, ahi zongin ei Khristiante in ah i kisilna ahih leh tui hi loin Jesu sisan hi ci-in ah ka na gen nuam hi. Nekkhawm i nek tak ciangin ah Mate 26, a neu 26 panin ah, Topa Jesu le a nungzuite nitak an nehna a omkhop uh tak ciangin ah Jesu in ah bang na na gen hiam cih leh 26na ah, tua bangin an a nek laitakun Jesu in anlum la-in lungdamna a koh khit ciangin balnena a nungzuite kiangah pia-in, la unla ne un, hih pen ka pumpi ahi hi. Kha thak simin ah i nek moh, Jesu sa, Jesu ahi suangpi, Israel mite adingin ah gamlakah cih nading thei loin mangbangin a om laitakin Jesu in ah tua suangpi panin ah tui phulsakin Israel mite ading bek hi lo a ngannote, tua takah a om mi nuntakna a nei khempeuh adingin nuntak nading tui a luankhiat mah bangin, tuni in ah a nungzuite kiangah hih anlum la unla, kei na hong phawk nading un na ne un a cih mah bangin, tuni in ah Jesu suangpi ahi i nuntakna sungah hih Jesu hong gupkhiatna thu, Jesu mahmah eite ading, Jesu mahmah nang adingin ah hong kipiakhia in, haksapi takin ah hong paisukin, Gethsemane huan sungah a om laitak bangin Topa Jesu pen, Topa aw, Pa aw, ci-in ah a Pa tungah thum ngauhngauh in ah a hopih hi. Ahi thei leh hih hai tawh hong kipelhsak in Topa, ahi zongin nangma deihna hi hen. Jesu in Topa deihna a na zuih man hi a, tuni-in Topa in nang le kei hong it manin a Tapa Jesu hong paisakna, vangam tung ciang ding bek hi lo, lei-ah na haksatna, lei-ah na gentheihna, lei-ah na cihmawhna khempeuh sung Jesu in ah Gethsemane huan sung panin ah a zawhsa hi ve. Halleluiah. Topa ci-in ah Pa tungah Topa, Jesu in ah thu ngen hi. Hih hai tawh hong kipelhsak in, ahi zongin Topa, Pa aw, nangma deihna bang hi hen. Bang hang hiam cih leh hih mite ading, hih na mite adingin Pa aw, kei nong zat theih leh hong zang in. Jesu in nang le kei hong it manin a Pa thu mangin lei-ah mihing bang hong piangin, lei-ah haksatna teng hong thuakin, lei-ah gentheihna teng hong thuakin, lei-ah zawngkhalna teng hong thuakin, cilphihnate thuakin, kosiatnate a thuak Jesu, tuni-in ah mi ading hi loin nang adingin hong thuaksak Jesu hi. Halleluiah. Israel mite ading bek hi lo hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah i gentheihna, i haksatna, innkuan sungah, nupa sungah, nu le pa le tate kikal ah hi zongin ah haksatna pen a om kim tek hi. Ahi zongin ah Jesu in ah bang na na gen hiam cih leh, haksatnate khempeuh keimah in ah Calvary singlamteh tungah kong zawhsak khin ta hi. Note in ah vangam na tun na ciang ding bek hilh lo in ah, lei-ah innkuan sungah tua vangam malep nopna na na ngah ta un ci-in ah hong vaikhakna om bangin, tuni in ah nang le kei nuntakna sungah Jesu in a pumpi hong piak bangin, Jesu sisan hong luangin, mite in ah, Jews mite in ah pawi-ah pai nading, biakna sungah pai nadingin ah tui tawh kisil in ah, a pai sim un ah kisil, kisil zel hi napi in, Jesu in ah khatvei singlamteh tungah hong sihna tawh, hong kipiakkhiatna tawh tawntungah a kimang ding a sisan aman hong buah in, nang le kei mawhna hong puakkhiatsak hi. Vangam i lut nadingin ah, vangam na lut nading, vangam ka lut nadingin ah gamtatna khat zong a kul kilkel lo upna tawh vangam kitung hi. Jesu ka upna in ah vangam hong tun hi ci pen na upna ka le nang pen vangam a tung ding na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih hehpihna thu ka phawk thakthak bang om hiam cih leh, hih takah nu le pa, tanu tapa a nei kei mai-ah tampi tak om uh cin, teci panna khat hong nei leng, nung in ah a numan hong nusiat in ah, hehnep tutpih masa nitak zong hih tak panin ah thapiakna nei lai-in, a nitak tak ciangin ah, sianu zong vaimim ka huan ci, ken bel duh mahmah ka hih cianga, sianu huan pen limsa. A huan khempeuh limsa e ken sianu a. In ah, hiah panin vaimim tawisak in ah ken inn pana ne. Ka innkuanpihte zong pia lo hi lai. In ah kei bekin ne in ah inn pana. Zingsang lam cianga ka kilong na suihsuih in ah, bang a le zani ka vaimim nek nuam lo maw le, ka sa ci lo hiam ci-in ah, awng khawng va pai in ah, tua le a sa ci lo na hi lo, ka vaimim nek hang na hi lo in ah, hih ka gil sung piatana khat na na om in, tua tawh nai 5 le lang khawngah ka kipat, hong na tektek, hong na tektek in ah, nai 10 kim dektak, 9 le lang 10, nai 10 khawng tak ciang lawmnu in ah bangbang ahi zong, nai hun hon sam ni ci, nai hun hon sam. Tua ma in ah bang piang hiam cih leh, kei pen na sa lua mahmah ta. Hih dana a na pen thuak ngei lo ka hih tak cianga, ka dailen buk sung vuah tucip khuk din in ah, awk in ah, na kihkih un la. Tua dan in ah om ci ni. Ka luak ding zong om nawn lo. Bang a le i cil a hua maw. Tua dan bekbek lo ziah, tawmtawm bek an paikhia ta in ah, sungnim le gilna thuai in ah om in ah. Tua bang ka om laitaka gim mahmah ta, khan sungah zong pai phei zo mengmeng lo. Ka pai a le zong pen awn khuaikhuai a pai. Dailen buk sungah pen tua banga kei khuk dina awn cipha a om pen, ka tapa Benjamin hong pai. Amah pen kimawlpih zel ka hih cianga, bawng kineihpih ka tung khawngah tuangsak zel in ah, tua bawng ka kineihpih pen aman bawng kineihpih hong sa dan ahi ve. Kei pen na sa lua, ka gil uh hum kei in ah a om kei. Ka tapa in pen hong kimawlpih in ah ka tungah hong tuang. Ken la ka gil na sa lua. Ahi hang ka gil na ka sak mahmah hang, ka tapa pen ka it mahmah ahih manin ka tungah hong tuan hang pen phamawh sa lo. Gim mahmah in ka om laitakin ka tapa in ka tung hong tuangin, ka nuai khawngah hong lutin hong kimawlpih in. Ahi hang ka tapa tung ka lungkim cih takin ah ka lungkim. Bang hang ka lungkim hiam cih leh ka tapa ahih man na hi zen. Tuni in ah tanu tapa itna pen ka mai-ah mi tampi in ah na na sin khin hi uh teh. Nu le pate in ah i tate itna sangin ah vana i Pa hong itna lianzaw ci hi ve aw. bangzah taka hong it zen tam? Ka tapa it cih takin a it ka hih manin a ci tawm na leh ka sinkham in ah buai mahmah hi. Ka tapa in kei a dingin ah bangmah sep theih nei nai kei. Kei a dingin ah hong huh theih khat zong bangmah om nai kei tu ciangciang. Bang hang, amah naupang lai hi. Ahi hang ka tapa tungah kei pen ka lungkim cih takin ah kim ahih manin ka tapa bang lo khat hong hileh amah sangin kei ka lungtang na zaw hi. Tuni-in ah vanah i Pa in ah nang a dingin ah nang pen hell ah na pai ding phal lo lo mahmah ahih manin a tapa Jesu pen lei-ah hong tuaksak in. Jesu in hih leitung mite in hih mawhnate ken puakhia kei leng hih leitung mite mawhna a puakhia ding kuamah om lo ding a, hih mite hell ah a pai ding peuhmah phal keng. Hih mite peuhmah hell ah a tun ding phal vet keng. Pa aw, bangbang ahi zongin ah nangmah nong sawl bangin ah singlamteh tung kikhai ding pen ka khentat hi, ci-in ah Gethsemane huan panin ah Topa, a Pa Pasian i thumanna khatvei hong pulak lai hi. Tuni-in ah Jesu in ah nang a dingin ah, kei a dingin ah na lianpi singlamteh tungah a kithuk zo lo ding, nang sepna le nang hoihna tawh na thuk zawh ngei loh ding nasep hong sem in, nang hanciamna tawh a tung zo ngei lo ding vangam na tun nadingin ah Jesu in ah nang a ding hong sem khin ta hi ve aw. Halleluiah. Leitungah i hanciam mahmah, hanciam mahmah napi hangin a den ciangin ah kipuk den kei hi. Mihingte a diakin ah i lungsim pen kikem zo het lo. Pau kei ning, sem kei ning, bawl kei ning i cih pen a den mah ciang gamtat hoih bang pen kisin kankan leng pen a tang tawmcik khat kisem zo bek a, ahi zong kizom zo tuan vet lo. Tuni-in ah na gamtat hoihna le na sepkhiat a hoih manin vangam a tung ding na hi kei a, Jesu in ah hong sepsak khit manin ah vangam a tung ding na hi a, tua Jesu hong sepsak na upna liuleu tawh vangam a tung ding, vangam a tung dingte i hi hi. Halleluiah. Ka tapa ka it mahmah a, ka tapa tungah ka lungkim mahmah a, bangzah takin ah ka thu hong mang loin, bangzah takin ah ka thu hong mang loin ah hih, hih lo, sem lo ka cih hang a sep teitei om hi. Ahi zongin ah ka tapa ka itna kiam lo hi. Tuni-in ah hih hehpihna khatvei lungngai khawm leng ka ut a. Tuni-in ah hih i Pa in ah bangzah takin ah nang le kei hong it hiam cih i lungngaih kik dingin ka deih a. Mihing lam panin ah i hanciamna tawh i sep zawh loh, i tel zawh loh thute, Jacob in ah Pasian tawh a kimuhna munah a ciapteh nading, biakpiak nadingin ah suangte phutin lenggahzute tawh biakpiakna hong pia a, tua khit tak ciangin ah sathaute a tungah hong sun tak ciang, sathau etsakna in ah Kha Siangtho etsakna hi a, tuni-in ah nang a dingin ah lei-ah haksatna na thuak laitak, lungkiatna le thanemna na thuak laitakin ah Kha Siangtho nang hopih zel hi. Ka tanu aw, ka tapa aw, nang pen Pasian ta na hi, nang pen Pasian tanu na hi. Pasian hong ompih ahi maw, Pasian thahatna hong pia ahi maw ci-in ah Kha Siangtho in pen nang pen hopih den hi. Kha Siangtho in nang tha hong pia hi. Kha Siangtho in nang lam hong hilh den hi. I Pa in bangzah taka hong it? Nute pate bangzah takin ah tate it i hiam? Tua nu le pate in tate na itna a zah bangzah hiam? A tamzaw in ah i Pa in nang le kei hong itna pen lianzaw hi zen ve aw. Leitung mite ki-itna i hih leh, a hang tuamtuam om inteh. Ahi zongin i Pa in nang le kei hong itna pen a hang om vet lo, a ta, ama sisan tawh hong tatkhiat, ama lim le mel suna hong bawl. Tua vilvel hangin ah Topa in ah nang le kei a tapa Jesu tungtawnin ah singlamteh tung hong kikhai-in, a sisan hong luangin, nang le kei hong huh dingin ah Kha Siangtho hong pia ngiatin, i innkuan vai, i mimal vaivai khempeuh ah i thanem tak ciang tha hong pia dingin ah Pasian in ah nang a dingin ah na tampi hong semin hong sepsaksate tungah tuni-in ah lungmuang takah i om ding. A tawpna ah Lai Siangtho bang sim nuam ka hiam cih leh, Efesa a lian 2 a neu 19. Tua ahi ciangin no Gentile mite pen a pualam mi, gamdang mite na hi nawn kei uh a, Pasian mite tawh minam khat hi ta-in Pasian innkuan sung mite na hi ta uh hi. Note zong sawltakte le kamsangte in a phuhsa innkhuam tungah a kilam na hi uh a, tua inn sutpi pen Jesu mahmah ahi hi. Tua inn sutpi pen Jesu mahmah ahi hi. Jacob adingin ah lenggahzute, suangtumte, sathaute a zat mah bangin, tuni-in ah thuciam thak hunah eite in ah i zat ding ahi, i muan pen ding ahi, i suan pen ding ahi. Jesu, Jesu sisan, Jesu sepsakna, Kha Siangtho huhna, hihte pen eite adingin ah i galhiam pen hi a, i thahatna hi a, i vangliatna hi a, tuate pen eite i gualzawhnapi ahi hi. Mimal kim Topa in thupha hong pia hen la, hih Topa hong tatkhiatna thu, lungdamna thu, hehpihna thu, Topa in ah i mimal kim le i nuntakna sung hong telsak tektek hen la, na na ngaihsunsun, na na ngaihsunsun un, ute naute aw. I hih zawh lohnate zong Topa in ah hong hih zosak ding a, i sep zawh lohte hong sem zosak ding pen hih lungdamna thu mah hi. I tawpna dingin ah la khat sa nuam hangin ah, music tumte hehpihna tawh panmun hong laksak un la, media te in ah hong projector hong atsak un la. Makai, la makaite zong maw hehpihna tawh.